Huriana hina holongan ni Tuhata, sadarion bongot mahita tu minggu ujung tahun parhuriaon, laos parningotan ni akan naung moding. Asini roha dohot denggan basa ni Tuhata dona mangaramoti huriana mardalan di sadok partikian. Sian ari tuari sahatu sadarion ibana do mangodihon huriana. Para siroha jala pardengan basa, saya ajari jala parwahai mahami mamilangi akan hari-hari nami, asa dapotan rohana bisuk kami. Dibaheni tapahibul marohata lau mamuji Tuhata, marsinggang mahita diadopanai, taedehon madenggan ni basana. Marede mahita sian buku ede nomor 440 ayat sada 2 dohot 4. Sai puji Maha Tuhan Yesus Kristus, Asa Allah Maha Roh Namo Patulus, puji Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songon duhut-duhut dosa luhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti dosa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alai nahot dohatani Tuhani, roh disaleleng ni lelengna. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan ni akan namate, dohot akan namangulu. Hodona punahami, manang mangulu manang mate pehami. Nang pemardala kami dirura ni linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami behamatean, ay hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanoma behami, ay hodo Tuhan nami nang humopop hami, jalahona punahami. Rohami nuaing tuho mangido, sahat tuho mato dinami dohot daging nami, asa diho hami manang namangulu manang nama tepe. Sai tiop matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokopmi, asa sahat hami tuhanguluan nasora suda. Amen. Tuhanku Allah, bersama bisa, karena
patik ni debata dihita di minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan akan nong moding imana tersurat di Amos 5 ayat 14. Lului hamu mana denggan unang tagonan najati asa mangulu hamu asa tongon Jehoba debata jebaot dongan muna songona didok munai atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahombar tupatikmi. Amin. Dosa tanda godangi tuadopan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan parasi rohami dahami nadangolon narodohami tujolo manopoti dosa nami nagodangi ale Tuhan nami masegodang dosa dohot pangaloson nami dia dopanmu tungjot jot dohami mangulahon na solomoni roham nama bahin ikon ahon hami alani moliate ma di pasahat rohanami tuho ai diramoti do hami totong ido bahin sahat hami tu ujung ni tahun parhuriono ale Tuhan bisa nuhingot hami asini roham sadarion saya suruh todim perubahon rohanami asa unang behuda dati hami mangulahon akadosa di bagasan hajat todo hami tubuh jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian saluhut do hami manibil sian akka dalanmu macai godang do pangalosion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan di basam dot asini roham ale Tuhan nami di minggu ujung tahun parhuriaon sadarion hingot hami do akka hinaholongan ni rohanami naung jumolo di joho tulabungmu dada nama dele hami alani hamatiani ala naruka do rohanami merningot ajal nami be naikon borhat do hami songon akka dongan nami i alani bisa diluas hodo pe hami mangulaun dia songon sailam patad daun matu hami asini roham dohot denggan dibasam
asa tungmu barohanami jala saya utadolon hami nasa ulahun lahina lomoni roham. Saya unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami. Saya ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibayan tu hita hobar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapoma di debatana di gijang. Amin. Marede punguan inahanna.
hatani debata turpuk epistel di minggu ujung tahun parhuriaon sadarion tarsurat di pangukapon sada ayat 4 rodi ayat 8. Au surat nisi Johannes madapoton na pituhurian na di Asia. Asini roh madihamu dohot dame sia ibana na mangului nau manguluhian jalanan yang roh nang sian na pitutodi na diadopan ni habang sana. Nang sian aka Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubuh sian aka nang mate sigonggom aka raja ni tanon ibana do makaholongi hita jala dipalua hita sian dosata marhite-hite mudarna. Dijadihon dohita gabe harajaon hamalimon di debata amanai di ibana mahasangapod dohot hagogon ro di saliling-lilingna. Amen. Idama naroma ibana di bagasan obun idauni nasa mata do ibana nangakan nang manulang ibana gabe manganggu hibedo saluhut na bangsoi di tanon mida ibana ima tutu. Amin. Au dobonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaeng debata naong adokian naneng roi si gonggom saluhutna. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede punguan ina Kamis.
porseo tai songon nahina tidak koni dongata saha porseon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon misi Maria nagabean sianton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata natu mau nabernit di panguhuman di silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua torudung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi porbadia jala adong sadahuria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging nihala nong mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabege matik ting namasa di huriata di mingguon. Titing di Huriata Minggu Depok 2, Resort Depok 2, Angka Rumawi Perjulu, Panungguli, Sadarion, Minggu 21 November 2021, Ima Minggu ujung tahun Parhuriaun, Manang Minggu Parnengotan Diakanang Moding, Jala topik ni Jamita Ima, Ajari Mahami Mamilangi Aka Ari-Ari Nami. Nomor 2, Papungu Celengan Tahun Pemberdayaan. Hobartu program Celengan Tahun Pemberdayaan HKBP 2021 di hari Minggu 20 November 2021 ima batas air di hita lau pasahaton celengani. Tapasahak ma celengani paka amanami inanami parhalado sektorta asa niuduta pasahatoni tuhuriata. Disialah haradeoni amanami inanami pinasahat ma mauliate. Patulon Varia Koinonia bagian A. Latihan kor gabungan punguan ama, perempuan dan lansia. Dung haruar permingguan manogoton sinosohon matuhita amanami inanami kategori lansia ama nang perempuan Aseria mahita madohoti perguruan kor nanaing taedehon di Natal gabungan kategorial di hari 26 Desember 2021. Disialah haretota pinasahat ma mauliate. B. Ibadah sekolah minggu melalui Zoom. Tu minggu nanaing ro 20 November 2021 pukul 7.30 WIB di Patupama permingguan virtual sekolah minggu marhite Zoom. C. Ibadah sekolah minggu secara tatap muka. Di minggu Sadarion 21 November 2021 pukul siawib di Patupama permingguan sekolah minggu secara tatap muka Tuakayana Kota kelas besar maringanan di gedung sekolah minggu lantai atas. Paupaton kebutuhan tenaga kesehatan di seksi kesehatan. Di hari koton huyata do haredeoni amanami inanami na berprofesi di tenaga kesehatan. Isarani dokter dohot perawat laho makobasi di seksi kesehatan ni huriata. Dihita amanami inanami naolo mamalehon dirina asa diinformasihon matu inang situa tewe boru si bagariang. Songon anggota dewan diakoni na membidangi kesehatan. Di haradeoni amanami inanami pinasahat ma mauliate. Nomor 5, kewajiban persembahan bulanan. Sinosohon matuhita amami inanami asaradi pasahat kewajibata tuhuria ima pilihan bulanan 15.000 rupiah per bulan manang 180.000 rupiah per tahun. Pilihan diakoni sosial
20.000 per bulan, manang 240.000 per tahun. Disialah hari diota pinasahat mamuliate. Sai di pasu-pasu de batama akaulau na denggan na tapatupa. Angka Romawi 2 titing danak nasorang. Di hari Jumat 12 November 2020 sada di basa-basahon tuhatta dosa danak bawa di keluarga Amata Parulian Situmorang, Inang Erpina Triwandani Borusinaga, Sian Huta Kelapa 2, RT 11, RW 10. Saya di pasu-pasu debatama dadanaki songoninang natorasna. Angka Rumawi tulu titing parhepengon. Pemasukan dohot pengeluaran di mingguan. Pemasukan tuhuria 26.870.500 rupiah, tu pembangunan kosong, tu diakoni sosial 2.220.000 rupiah, tu pusat HKBP 2.306.500 rupiah. Penguma sudah pemasukan dinasa mingguan 31.370.000 rupiah. Pengeluaran tuhuria 61.325.600 rupiah, tu pembangunan kosong, tu diakoni sosial 1.375.000 rupiah, tu pusat HKBP 30.654.200 rupiah. Pengumuman sudi pengeluaran dinasa mingguan 101.354.800 rupiah. Saya di pasu-pasu tuhat tama akka piliani nang ulaun di huriaon bain sangap di guarna jalalas niroha di hita ruasna. Akka titing naso jinahahon bui mata jaha di warta naung sahat tu hita. Songonima sahat ni titing di huriat tadi bagasan nasa minggon debatama nama masu-masu. Marede punguan ama.
Sonari sahat mahita tu parningota di akan naung moding. Hurian itu hata nahi naholongan dinauk sahat hitan waing tu minggu ujuk tau parhuriau sadarion tamado ingotota akadungata naitaha holongi naung marujung ngulu jala maradian sianak kaulauna dihasianganon alanita tangihon ma guar-guar nasida akan naung jumului Mamuka sian Minggu 22 November 2020 sahatu minggu sadarion 21 November 2020 sada naparjulu hala amata Fernando Simajutak hinabaluhon ni hala inata Pirelni Since Boru Purba moding tanggal 14 Desember 2020 tutup umur 40 sia tahun sian sektor tulu Kapernaum napaduahon hala inata Marista Boru Hutagalung hinabaluhon ni hala amata Situa Lamhot Lubat Tobing moding 10 sada Januari 2020 sada tutup umur 47 tahun sian sektor tulu Kapernaum napatuluhon Sinta Veronica Boru Sigalingging yanakon ni hala amata Waslin Sigalingging nahinan hala inang Nurmida Boru Samosir moding tanggal 20 Januari 2020 sada tutu umur 36 tahun sian sektor tulu Kapernaum napaupaton halak amata Deling Sirait moding 6 Februari 2020 sada tutup umur 88 tahun sian sektor tulu Kapernaum napaupaton Riz Linda Boru Simajutak Boru ni hala amata Benni Parulian Simajutak nahinan tubuh ni hala inata SN Boru Pakpahan moding tanggal 6 Maret 2020 sada tutu umur 40 sia tahun sian sektor 2 Betania napaunopon hala amata sahat perlindungan anggiat maha hinabaluhon ni hala inataha Boru Pajaitan moding 8 Maret 2020 sada tutup umur 56 tahun sian sektor 2 Betania na papituhon halak inata Laura El Borsitopul moding 10 Maret 2020 sada tutu umur 20 sia tahun sian sektor tulu Kapernaum napawaluhon hala amata Hendra Poltak Sihoping hinabaluhon ni hala inata Situa Boru Simatupang moding tanggal 10 sia Maret 2020 sada tutup umur 60 sada tahun sian sektor 2 Betania napasiahon halak amata Iskariot Simajuntak hinabaluhon ni hala inata Evangelis S Boru Sitorus moding tanggal 22 April 2020 sada tutu umur 77 tahun sian sektor 2 Betania
napasapuluhon hala amata patun situmorang, hinabaluhon ni hala inang borutaba, moding tanggal 10 Juli 2020 sada, tutup umur 60 tahun, sian sektor Sia Bethlehem. Napasapuluh sadahon Risma Wina Boru Gultom, moding 25 Juli 2020 sada, tutu umur 52 tahun, sian sektor Walu Hermon. Napasapuluh hon hala amata Deresman Sibarani, moding 8 Agustus 2020 sada, tutup umur 77 tahun, sian sektor 5 kana. Napasapuluh teluhon hala amata Benhart Sahat Raja Guguk, hinabaluhon ni hala inang NR Borusitorus, moding tanggal 20 Agustus 2020 sada, tutup umur 81 tahun, sian sektor 5 kana. Napasaplopaton hala amata Ivan Sitopul, hinabaluhon ni hala inang I Gusti Ayu Putu Damayanti Borusi Hoping, moding tanggal 30 Agustus 2020 sada, tutup umur 50 tahun, sian sektor 5 kana. Napasaplimahon Roma Afriana Pasca Sibolon, moding 31 Agustus 2020 sada, tutup umur 30 tahun, sian sektor sada Moria. Napasaplonopon hala inata Boru Nainggolan, tanggungan sian keluarga Anton Manugar Manurung, hala inata MN Boru Baribing, moding 4 September 2020 sada, tutup umur 25 tahun, sian sektor 2 Betania. Asa punguma ruas ni huriata na moding di bagasan nasa taunon, sian tanggal 22 November 2020 sahatu tanggal 21 November 2020 sada, 10 halak. Hurian itu hata di ujung niajal nasida, di suarahom matuhita na tading dopedi hasianganon, ang giat na mapakorhon itu haporsiota na madok, nunga hupasidung para luan na gani, nunga hupawujung parlujung oke, ramo tubain haporsioni, diri nama dijulukku tupal hatigoran, silehonon ni Tuhan paruhum natigori, diari suguti tuau, alay dada holat tuau, tu saluhut na dotahe, akka na makalongi hapataron nai, ninna di 2 Timotius 4 ayat 7 sahat rodi walu. Atau jong mahita saluhut na patuduhon haporsiota, pabuator dini Tuhan naung majuak kana hinakolongan ni rohatay, jalan na majuhi tamu se asa masih paida di labung ni tuhatay, marid de mahita. Say masih
Hudul Mahamu Martang yang Mahita Debata Jehovah Nasomar mula nasomar ujung Debata Alpha Omega Debata Panoppa Nasana Adong Panoppa Jolma manusia Jalan amat dongani natinopam sia tiki tu tiki sahat rodi pardalanan ningulu nami di bagasan ari sadarion daktar pajojor rohami akan au pinatupam di tonga-tonga ningulu nami manang nadia pihak karumang na huadopi kami uju marsak marsitaonon tarduduk kami di bain buban napasoroto kami ala sisi esieni portibion ala ila suhu do daktar hukupi kami dengan nibasam asini roham namang aleu partikia do petu kami sahat rodi tikion talumubi ala sai dililiani gugu ni haportibio do pe kami meragam niaka hamaolon panahit napasoraton ngulu nami songon pangotak ni COVID saplusia naung 2 tahun huadopi kami ali Tuhan apalah di ujung tahun parhuriaon sadarion roh kami marlopi tangan mangido huhut madok mauliate tuho molope ikon mariluilu kami marningot akka nauku haholongi kami sasitongna dadana pariga-riga bulu kami pariga-riga bulung ni salaun di dadana mandigati lungu kami Tuhan mangaruk kari sidangolon di naung jumulo akka dongan nami nahu haholongi kami maninggalok kami alai laus pasunggulo kami do Tuhan adiga mahami muse maninggal ho portibina mangilason ala di hodo ngulu nami saguru tu hodo kami mangulu manang mate pe kami ido ubay tumatangis sami Tuhan ido ubay tariluilu kami habut rohanami ala dililiani gok dosa ngulu nami daku butuh kami sedihari kami ala pommu ala nibicat dilioko di kami kesempatan partikianon asa olo kami pau baroha asa sai hupa tujulo kami ulaun lomon dirokam songonima akka keluarga tininggal honya kadongan nami naung jumbo lumod dingi tarlumubi di tonga-tonga di huriam nau kupai itu tami nakining bilangan na saplonom halak Tuhan hodo pangapul na sumurung tuk do huasom mangapuli sude keluarga tininggal honna tuk do huasom mangaleu sikat ni arsak gabelas ni roha di nasida tujuluanon ala niamang pardengkan bahasa homanami mangapuli rohanya kamanami inanami natoras akka naung agoan di nakinakolongan ni roha nasida ala yarong doho ama pangalualuan nami hakolongan ni roha nami naung totong papatar honi makakolongi kami manguduti ari-ari ningulu nami disok kami madok maulihati Tuhan asa unang lalap kami dililian yarsahi alai gabe taruli mahami tu padak situjuon tuari sugut taduan mangulahon akka lomon roham paima di jauho kami maninggalhon porti bina mangilason toropak kadongan nami na dibagasak kagaleon tardudun bina ni si jamaon ni tangan pikiran sahit na madudun ni ngulu nasida ubuak kami tu ado pamu ina nami nyonya marbun borusi hobing na tongod do penwa yang dirawat di rumah sakit Hermina na poso mama nami si tua Mulyadi butar-butar nuaeng dirawat di rumah sakit Pondok Raje Cibinong di rumah sakit Hermina songoni ina nami nyonya Pajaitan boru marpaung dohot ina nami nyonya SPA Maha inang boru Pajaitan di rumah sakit Hermina di ruang ICU
Jala mauliate dia sini roham na umangaleo kamalumo dina tu nami amang situa MC Hobbing dohot ina nami nyonya situa esyahan boru harepa. Anggiat matujuluan ulam taruli hami dia kapasupasum dihahi pason di pamatang. Unak say mapar roha pikiran nami marite sahit akan hudupi kami panyor diri nami tuhamatian nami ala dada holan alani sahit kami ikun mengadupi hamatian meragam perhitian di hamatian di portibion naboi masa doi alani akka bencana alam alani akka marana to puhu adupi kami alani manang nasongo dia peka rumang nina huadupi kami saya homa Tuhan patawok kami Tuhan nami di bagasat tikyon naing marsaur mahami dot khatam anggiat khatap patuguhon khaporsen nami jala marparbueho panidangyo di kami bahwa hodo Tuhan nami mangulu manang mate pe kami asa hoto tong di julo nami majuluan inaniulan di tangga pikiran nami sesama dosa pangalason nami marhiti iti Yesus Kristus husobau kami tang yang pangiduan nami Tuho amin. Marede mahita sia buku ede nomor 772 mamukasian ayat sada laos disoma tapapungu piliata.
kami di batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholonga di bagasan guari Tuhata Yesus. Tapahibul marohata paihut-ihut hatan di bata di bagasan parsaurata arisadarion di ujuk tau parhuriaun di pakulingatan di bata hita sian buku pesalmen bidu siapulu mamuka senesada sahat rodi ayat 12 akamangkay nang hanggi pinaribot rap mahita majahatan itu hata margati soring hatotongon ni bata dohot hagaleon ni jolma ali Tuhan sayhodo haporusan nami marsudut-sudut pe akadolok jalatagan so adong dopet dohot portibion nunga adong hian ho ali debata sian saleleng naro di saleleng na sumuang do gabe orbuk jolmai di beko dungi di dokomuse mulak mahamu ali jolma manusia diubakodo nasida jadi mate manasida manugut nai nunga martubur diulahi songo duhut-duhut ai siap dohami dibayar rimasmu jala binain ni parpiar ni murukmu ubay topu maagohami Nunga debain ho hajaton nami tujulom dosa nami akan nabuni tuhatirun ni bohim. ai lamorudo akka ari-ari nami sudina dibayar rimasmu ai songon hoisada do lau sudah akka tahun nami Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi jalamolo marhagugun situtu deak do 80 tahun jala hina denggan nasida do hangaluton dot halo jaon ai hatop situtu do laho salpu jala habang do hami tungi sematu madda gugun ni rimasmu jala dihabiari ho khobar tu pangonai ni rimasmu Sai parrohai mahami memilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohan nabisuk kami. Hulai salinai majahe 12 sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohan nabisuk kami. Alalau sodo kamang kainang topik ni mingguta di hari parningotan ni kadongatan ang jumolo modingi di ujuk tahun parhuriau sadarion asa sude akan naporsea di debata totong maparsirangguton parsiajaran habisuhon nasiat debata sasitong nadala kulam mamilang-milangi alai makanguluhon ari arita ganup marsada-sada ubadidok ajarlah kami menghitung hari-hari kami saya jarhon ma tuhami manak sai parrohai mahami mamilang-milangi akka ari-ari nami totudu akamang kainang adong piga-piga nama cayarga nanaing dohonon ni tuhata tuhita asa unang holan berorientasi pamusatan ni pangarohayota molo diujuk tau parhuriaun songon na pinatu panihuriai holan patu bigi hosabing ise kadongata naung jumolo maninggal hon ngulutta alai hita akan mangulu dope na niasian ni debata sahat rodi tikin waengon
asa parsidohot tita marsiajar sekaligus bersyukur bila mana Tuhan masih memberikan kita kesempatan dan kita tidak tahu kapan kita juga akan ikut turut seperti mereka yang telah mendahului kita. Ido banna saya didok akapat debisuk molo saya tabigi jala di patu bigi hodongat tu kita akka natakakolongi majuluan ingulutta di tonga-tonga ni Portibion madok modding laos disima hita muse disima hita dipasunggulhon pabuah hita pe ikon mangihut didoa kapan dibisuk ma momento mori. Ingatlah hari kematianmu, ingat hari hama matem. Pabuadang ado katotongon ni jolma di tongan di Portibion. Manusia sejak diciptakan Tuhan, kalaupun pada mulanya manusia sempurna adanya, namun setelah manusia jatuh ke dalam dosa, manusia tidak memiliki kekekalan. Hanya Allah yang memiliki kekekalan. Ibana do alfa omega. Ibana do nanidokna sia tiki tutiki debata sian saleleng ni lelengna rodi saleleng ni lelengna. Alani saya digobarhon ma di tonga-tonga ni ngulu taon songo dia hajol mau taon na saya dipatudus songot duhut di manugut nai di parbicar ni matanyari mangirbang maibana dungilam mamillas arii lam gumale ma dohot bulungna bungana parbuena dungi melos laos songodima gobaran ni hajol mautai asa molo adok si leo-leo ni dibata di tonga-tonga ni nguluta di hajol mauta songon naung pinatubigon di parpesal menon anggo sasitong na ala ni hadu saun ni jolma ala ni hageleu ni jolma nga adong catatan ngadong notebook di bait debata cukup manusia 60 sampai 70 tahun. Alai di leo debatado nak tujol mai nak penang diwariho ni ono 10 tu 70 tahun ditada debatado jol mai na margugu ibana jalan nasai mamelehunguluna tu ado pandi debata nasayolo jauh-jauh tu ado pandi debata dia si debata ibana dipagad dalubi siap 70 tahun sahat rodina mareak 20 tahun bahkan adong dope boy bilangan jolma namangyahi 100 tahun asa muluboy di tiap jolma satu umur digijang di 70 tahun ima sada si leon ni debata naikon gabe utangna basa tadok utangna airang boy hola diba na si leon ni debata marite umur nagajangi alai ikon puda hononna ikon meme hononna tuak kapo paranna doh tuak kana kumbaliang ibana pabuah si leon ni debatadui surung na sia debatadui to tudo molo idok na tua idok akan apistar dangadong timus angko dangadong api tidak ada asap kalau tidak ada api naung di parete kol debatadui songo dia perdalanan ningului gabe timus dohot api gabe gobaran di pamelehonon na saling terikat naung dipatuduhon ganup jolma na marumur digijang di 70 tahun ni jadi kita manuang manukku dirita apalagi amo kana tua-tuaku na tua-tua nami naung digijang di 70 tahun dang na pajuluhu madok akan sida omma naikos si paihuti utotta jala sita kasata basa boy na sida manean umuri digijang ni 70 tahun. Sada do pangipulan ni patik natajaha di patik nasapului ima di patik palimahon. Yakin akan berjumar na itu baru halakon. Akan berjumar na toras tanpa ditawar-tawar. Orang yang lanjut usia di atas 70 pasti mereka itu adalah orang-orang yang takut akan Tuhan,
melalui bagaimana hidup keseharian terhadap orang tua. Saya pinadok do itu akada dana sekolah minggu doho tu akapar guru malua. Asa mamereng marsormina tu akana tua tai natoras tai opuk tai molo gajang umur ni dangalan diguguna. Molo gajang umur ni dangalan di hatawonna alai gajang umurna na dibilang-bilang di batado nguluna jolma na sabam marroha do ibana jolma na daulat do ibana na sai totong jauh tu depan di bata sehingga Tuhan memberikan itu secara cuma-cuma. Ido nanido ni para pesalma anggo sia dirita dangado kata wota gariada sampai didok para pesalma ini diubah kodo nasida jadi mati mana sida ale manugu ne martubur diulahi songot duhutina na marlapatan nakpe mate ala nunga adong akan ausinuanna ngadong paranna ima muse mangulahi martubur dari generasi ke generasi asa kamang kainang diujuk tau parhuriau na songonon na padua hon neng dohonon di bata bohado hitam memaknai ari-ari ninggulutai di bagasan rasa syukur. Songo dia do hitam makamulate hon dengan basan di bata nasai mangudut ari-ari ningguluta songon hatanya detai diudut todo hosaki paida au do tuduna. Kalau dalam perbuatan, perilaku, apapun yang saya nampakkan, walaupun saya di level sebagai hamba Tuhan, sebagai pendeta, tapi saya tidak akan mampu berdiri di hadapan Tuhan. Dangado kata wokku mangulu alanya kapangala hokku nahumurang tua do pandiri bata. Ikonido pangatusyota. Saya ini ada bukan karena kekuatanku. Hatane ditarotongete aka edepop. Nama dok dada alani hagugun dangalani haguguki boyau mardalan di ngolukono gabe holan namare dewan non artinya nyan molo saya uji unak saya songon na marbosol si malolok tay nakining natangisi di sido kita dipaingot di bata bohado kita memaknai ari-ari ningulutai. Kalau Tuhan memberikan kita harta, Tuhan memberikan kita jabatan, Tuhan memberikan kita ada pengaruh, Tuhan memberikan kita kekuatan, itu sekejap bisa diambil. Alani kota hamulateo do, molo adong boi taparar silelon di bata, tiur-tiur pacariata. Boi tapa pungu-pungu nanget-nangeta karena dia sianganon. Suatu tamang makko nih. Di leo debata diuduk debata ari-ari ninguluta dungi di sisa hati ta tu marningot ari hatu tu butai taruh panjang umurnya ina ale dibalik ni ucapan panjang umuri ikut disimak kita muse memilang-milangi songo dia asini rohani debata di tonga-tonga ninguluta ido ubay dok sai parrohai mahami memilang-milangi akka ari-ari ningulunan asa dapotan rohana bisukami ala diigil debatado di tonga-tonga ningulu tahun ikon merbisuk kita mengadupi akan masa molo tapedu-pedu pakamang kainang nuaing di tonga-tonga ni portibion di tonga-tonga ni parbangsota imbasna sahatu tonga-tonga ni parsauran di huria pangotak ni covid 10 sia sai tadok salpuhom mau Tuhan harobolokom mau Tuhan pasisi mau Tuhan ala ido harapata ala ibo ido marasing sian na tapikironi Tuhan mengatakan tidak virus corona harus berdampingan dengan orang-orang ikorak merdala kita na porsea do virus corona atau muhama kita menghadapi rotu hata Tuhan Yesus diajar hoto kasih sia dutus dan marbisuk mahamu songonulok jala marroha songodarapati ay so pikiran di bata. Ayang goro hata ini an buasa ikon pasobun di bata. Buasa ikon luason di bata. Mardala no sudi di bagasan nguluta. Nuaik songo dia do hita. Bohado hita menyikapi sudi ka persoalan-persoalan. Itor madele do hita. Itor tupani di kotor do hita. Manang songo do akan ni ede adung na jului si ketak konau da begu buat tonau
dapur khas. Sita konau da bigu buat tonau sobao nina. Sobao manang na porhas. Ala dang mampu bana, dang adong beta wonna. Ngagulap. Hapi masih basa-basa ni di batatu ita. Tadopi pe kopit, tadopi jatuhnya perekonomian, debu-debuan di tangan, ekonomi rumah tangga, dohot akalan na asingi, alai saya ditutur-tur di bata hari demi hari, waktu demi waktu. Ido edeta nakining tuhaku do, pature laki. Ternyata Tuhan tidak tinggal diam. Alani marsiajar mah akan oposo tuna tumua. Tapa bereng-bereng mah, hadu mabegat jauh umurna, mamotar sitaruponna. Nyan ditikina perpudion, dangalan ni botar sitarupo biete. Ayado ku bereng anak sidi 14 tahun do pibena lu ngamamotar. HP mol mamotar sitarupon alani hatu aun di pamatang dui. Alai ikolo saurdo mayatuk tu habisuhon di pangarohayon. Asa unang gabi sieheton si picangon songondok ni nadiba. Jarang na tua-tua doh. Na tua-tua ho ale dangadong si parsiajara siakko. Ale mulu na tua-tua ibana di leo debata gajang ni umur di leo debata gugu hai pason laus di sido ibana. Marmemehon nilai-nilai ni hatua oni tutonga-tonga ni nguluna na humaliang. Na patuluhon ak kamangkay nang diari parningotan dongata kanong jumolomoding di ujuk tau parhurionon di paingot do kita asa sa ito tok kita di bagasan parsigatungan di panugunugun di debata dangadong nabuhi na tapangasahon. Hidup orang-orang percaya senantiasa bergantung atas tuntunan Tuhan di dalam memaknai hari-hari kehidupan itu. Sehingga dia beroleh bijak. Dia beroleh kemampuan untuk menjalani manang nasuka duka. Arsak dohot lasiroha. Dus tetap bersyukur. Ido badidok hatane deta 240 sia manangaha pena masalah lasiroha. Arsak petio pokku nabasa. Namar holong roha pe asa di sido ima parasingannya kana porsea dohot naso porsea di debata ngata hati dakon au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahuban dan sasadai dohot udutna di sudena ta hati dakon ni adok proses hajol maun di debata di tonga-tonga di portibion di bagasa Yesus narata adopi ai di hajol maun nai ikon marsitaono di ikon marukki libana ikon hir hodokna ikon hona pasta pibana, hona rehe ibana. Ima dihapor tibionon. Alai dihamonak konibana dui. Jaladang marujung dihamamate para luan nai. Alanido ubadidok dingulunya kana persea molo jumolo dong ata mate, jumolo dong ata moding. Napa juluhod dui bana. Aiko sudedo hita mengadopi alai di patujulu ibanai asa hita akka na mangulu do peninna songon nadoni epistel tanak kining asa hita akka na mangulu do pe boy ibana mamilang-bilangi jala papatarhon patuduhon dia mamuse akka ulota adorang so dijauh so ditotuhon so ditetapkan hani hita meninggalhon portibi na mangilason alani dakpat dilian dang napaniko nikotan alai hasabamotama asa unak sayulan na marungutungut unak kolan na manarita unak kolan na macalahon alai taingot ma ala di bata na manotong do di bata manang nasongo diepe na masa di bagasan guluta bicat dileo tu hita kesempatanon songon panunggulini hatan di bata di mingguta na di hari minggu itu ari sugut ari parusiai ari haroron itu kata Tuhan Yesusi asa unang tuhup pita ai gabi manean haluaon ngulu na manotong ido mutihat nama cear ganuaing manugu-nugu hita pasabab perrohata molotuk
tupe iko marsitaonok kita, molo tupe iko jumulo kana tahulongi, molo tupe iko say tarduduk kita binani sisiya ni portibion, alay naing may totong di bagasan hatawon na si debata kita, mangulu di bagasan pangodian na. Akamangkay nang di pesalmen 10 sada, dung pesalmen 10, adong di dok de sada sihirimon di ngulu niya kana porsia madok manangise na hudul di patingan di natu mibuli marborngi doi bana di linggum ni pargugu na suatu dosan. Dung di patubigi hosongo dia mah barita nauli nau tahati dakot di pesalme 10 ayat 112 maru musese 10 tu 10 pitu alai Roma di pesalme 10 sada mangaleho tuita tugar-tugar mangaleho tuita apul-apul asa sabam rohata sabar tabah menghadapi segala sesuatunya dan bergantung di dalam pengasihan Tuhan madok manangise. Siapa saja yang senantiasa hidup di dalam lindungan Tuhan, dia akan menginap, dia akan bermalam, dia akan mampu menapaki, menjalani hidup di dalam sukacita yang dari Tuhan. Yesus Kristus mamasu-masu nguluta. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma hudok kami tuho Tuhan. Nunga marsaringar khatam, paingotok kami. Asa sai marsiajar kami, jala ajaranmu kami, memilang-milangi ari-ari nami, pabua jepek dongolu nami, dangadong di kami hatotongon hodo namanotong, siamulana sahat rojungna, alpa omega, alay yang nasongo dia perumang di parungulun nami o di paingoto mahami, asau nang lalap pami binani sisia-sia di portibion, nama dudu ni kami mabuang ulu nami tu arsak si taon do teragam ni kamaulon alay dibalik ni saluhut nai dibuat koma kami tu sada padak si tujuan pabuadak portibio kape inganan nami alay di luaso kami di portibion gabe marmian gabe parmianan nami parsatokinan nami di portibion mangiahi sabulon ito dinami surgu hasonangan nau pinaradem di kami saluhutna alani paso-pasum mana majulo ni kami ICP kami ruas ni huriam dak danak sahat na magudang asa say paso-paso mo kami di sulon ni tanga pikiran leono mugugu dohot hay pason nanga kagajang ni umur ay say huhawat cok kami do gajang ni umur molotukpe naung di surat toko di ngulu nami olat ni 70 tahun umur nami alay huida kami hupay ututami do asin ni roham bagadang ngulu ni deba dongan nami na tua-tua nami mangyahi akka umur nagumajang atik pe laos boy doi ihut mabuan nasida Tuhan ngaluton alay pos dorohan nami Tuhan dang marha ngalutok kami manean asin ni rokam diragam ni pasu-pasu na pinasatmu Tuhan mi tar lumubi di pardalanan ni ngulu nami bi sahat tuho mahami urasamu hami Tuhan sedu sa pangalason nami mari Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Hurian itu kata mari demahita Mose sian buku ede nomor 232 laos di somata pasahat peliata peliat 2A 2B.
Tatangyakon mapiliata martang yang mahita. Ali di batama namina di banua gicang hodo harorwan saluhut sileu-leu nadengkan dohot na sauli basa na mauli utus. Upasat kami masih nani lehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihan non pati bulo na rajaonmu. Di tonga-tongan huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni sileu-leon ni tu kami. Asalam gergir kami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata nasian nahinan jalan na mangulu rodi saling liling na huingotami sadario nakanamate siya kami nauk pajulo hotulabmu di hodo anak hicu ni banua gicang jala diukapodoi dia kana mga sahot Tuhan Yesus Kristus narukado rohanami sadarion marningot ajal nami dohot hahihion ni daging diari sugut. Mauliati marohanami tuho ala ditubuko kami tu pakirimon na mangulu. Gami partohap kami di hanguluan na sorasuda. Dada na madili kami di ari parningotanon. Alay na malungo kami di sabulon ito dinami. Nunga torop dongan nami naung nialapmu. Tau si paingot do ujung nila kanasida di kami. Bay pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nila kanamibi. Say sungguli maro kami mabayin tiruan na dinggan diaka pinopar nami. Saya puli mana marsak roha do takanamatean. Asaw ng mga dungi jala madili na sida. Say taiti maroha nami nang nasida mamereng do paggijang. Say leho todim tu kami. Asa takas di hati dakko tu kami. Naung dohot do kami anakmu. Jala pania harta na di banua gijang. Say pada umagangguni roha siya kami. Asahot haporsyon nami maniop Tuhan Yesus si Pangulwi. Adora kubulus sami rural linggoman ni kamatiani. Molohomur mata nami bi. Ukap mamata ni roha nami asa takas ni ida. Dala Tuhason nangani. Molohalang dila nami. Sobinoto bimakuling. Pargugui mahami marhiti-hiti todimi. Asa tarjuo kami ali amang sahatu tangamu matodikku. Say patiur hiar rohanami, asa hubas lakanami, jalasona kami lau mate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang say penorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangun siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami tugyo tu pangucunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho.
Di do pakutuan di bata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. Selamat hari Minggu, selamat uju tau parhuriaon, mari hita saluhutna. Songonima dihamuna kamanami nanami haanggi pinaribot, na subuhin waeng rotu par minggu onon, na tongon pay huti-hut live streaming di bagas tabi. Sahat matabi ni panggulan di huriat tatuhamu, dia puli jala di pargugoy tuhat tamahita saluhutna. Horasma.